Paganil! Paganil, Paganil! Pagan, Paganil! Pagitor! Pagitor! Pagané! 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 Paganise! Pa! Pa! Pagané! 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 Hold the guitar! Pagané! Pa! Pagabra! Paga fragart! Não se gão, não dá fragar. Paga lis! Paga menê! Paga nê! Paga guitarra! Olha no banheiro! Paga nê!
Cigone! Non me ne! Non me ne! Où que d'elle ne! Non me ne! Non de! No. On the Leo. On the Leo. Paralyse. Paralyse. Woo! Paralyse. Oh, the Galise. Woo! Woo, Galise. No! Pá! Pá! Paga-ne! Pá! Paga-ne! Paga-te! Paga-te! Ay, gamba. ¡Pa!
guitarra, guitarra. Págame. Págame, né. Págale yo. Págale yo. Pag. No. Págale yo. Hey!